Hi, fi di Rebecca, dwi un rhan o Dyfal Dong a da ni'n dod o Fethesda, ond o'n i'n byw yn Ngaerdydd am 4 mlynedd pan o'n i'n student. Reit. Dydy'r lle gorau cael paned yng Ngaerdydd? Yn Milgi ar City Road. Clwb Ifor neu Clwb y Diwg? Clwb Ifor. Y gleision neu'r adar gleision? Afon Gleision. Castell Ngaerdydd neu Castell Coch? Castell Coch. Dyn nhw'n bwrw glaw. Dy hoff fwyty? Fy hoff bwysi? Bwyty? Bwyty? Dio ddim yn annibynnol, mae o Wagamamas. Shall Church neu Shirley Bassey? Shirley Bassey. Shirley Bassey. Dy cas beth yn ddinas? Cas beth amdano dinas? Dwi'n meddwl sgen i ddim byd cas i fod yn onest. A dy hoff dafarn? Fy hoff? Tafarn? Oh my gosh! O'n i yn mwynhau yr Albany sydd off Albany Road, Newig, Milgi. Dwi'n cofio... Bunkhouse eisiau blwyddyn diwethaf, hwnna'n ril da. Dwi'n gobeithio mynd eto eleni. Diolch yn fawr iawn.